Halo teman-teman teknisi, berjumpa lagi dengan channel Amri Kaswari. Apa kabar semuanya? Semoga Anda sukses, mantap, dan sehat selalu. Seperti biasa, channel ini selalu membahas tentang perbaikan ataupun reparasi kerusakan handphone, baik itu software maupun hardware. Jadi pada video kali ini saya ingin berbagi kepada teman-teman teknisi yaitu tentang sebuah kerusakan pada sebuah handphone tablet. Jadi pada video kali ini masuk sebuah servisan tablet Advan yaitu Advan E1C NXT dengan gejala adalah sebagai berikut. Jadi langsung saja teman-teman, gejala kerusakan pada handphone tablet Advan ini yaitu sudah saya cek, yaitu kondisi tutup belakangnya seperti ini teman-teman. Nah, bisa dilihat yaitu sudah melengkung seperti ini. Biasa kondisi seperti ini adalah baterainya sudah gembung, ataupun jika sudah gembung baterainya maka dia akan menolak tutup casing belakang, ataupun dia akan menolak ke atas, mendorong ke atas, yaitu mendorong LCD ataupun tutup casing belakang. Jadi kondisi seperti ini akan berakibat kerusakan LCD dan akan merusak tutup belakangnya. Langsung saja teman-teman, saya akan membuka HP tablet Advan E1C ini. Nah, seperti ini. Seperti biasa saya menggunakan kuku untuk membongkar cover belakangnya. Nah, seperti ini. Nah, jika kita membukanya sangat mudah karena dia didorong oleh baterai yang sudah gembung. Nah, seperti ini teman-teman. Jadi kondisi HP tablet ini masuk tadi dengan kondisi mati. Jadi saat kita melakukan pengecasan hanya bergetar. Nah, seperti ini teman-teman teknisi. Nah, jadi baterai ini seperti seorang ibu hamil. Jadi bisa juga terdapat pada sebuah handphone tablet seperti ini teman-teman. Jadi bukan hanya orang saja yang hamil, jadi bisa juga terjadi pada sebuah handphone tablet. Jadi nah teman-teman teknisi, jadi HP tablet ini soket LCD-nya sudah terlepas secara otomatis karena didorong oleh baterai yang sudah gembung. Nah, mungkin LCD-nya nanti kita akan mengecek LCD-nya apakah masih bagus ataupun sudah rusak, karena ini berakibat jika terlalu terdorong ke atas maka akan merusak LCD. Apabila teman-teman menggunakan HP tablet, jika terjadi kerusakan seperti ini ataupun gembung baterai seperti ini, langsung saja teman-teman saya sarankan untuk langsung mengganti baterainya, karena ini akan berakibat terjadi kerusakan pada LCD jika gembungnya terlalu berlebihan, karena dia akan terdorong ke atas maka akan merusak LCD pada handphone tersebut. Oke teman-teman teknisi, langsung saja saya akan mencabut baterai ini dan seperti ini. Hati-hati teman-teman teknisi, mungkin teman-teman teknisi akan mencabut sebuah baterai pada handphone tablet. Nah, seperti ini. Hati-hati di bawah, karena di bawah terdapat langsung terhubung dengan LCD. Nah, seperti ini. Langsung saya cabut kabel baterainya. Setelah saya mencabut lem-lem yang terdapat di bawah baterai seperti ini, kemudian langsung saya ambil baterai dan kemudian saya akan mengganti dengan baterai yang baru terlebih dahulu. Jadi sebelum saya mengganti baterai yang baru, terlebih dahulu saya akan mengecek apakah kondisi LCD masih bagus, karena ini sudah gembung terlalu parah. Jadi saya akan mengecek terlebih dahulu kondisi LCD, karena kemungkinan terdapat kerusakan pada LCD karena gembungnya terlalu berlebihan sampai-sampai cover tutup belakang sudah lepas, hampir sudah terlepas. Jadi langsung saja teman-teman, saya akan mengecek ataupun mengetes apakah LCD-nya bagus. Jadi saya mencoba mengganti menggunakan baterai tablet yang sesuai
dan kebetulan saya mendapatkan baterai yang original pada handphone tablet yang lain. Nah, seperti ini adalah baterai Kannibalan, ataupun saya ambil di tipe tab yang sama di handphone tab yang sesuai. Nah, seperti ini. Jadi langsung saja setelah saya pasang seperti ini, nah, saya memasang soket LCD dengan baik. Kemudian setelah saya pasang soket LCD, dan saya akan mencoba menghidupkan handphone tablet Advan E1C NXT ini. Nah, seperti ini. Langsung saja saya tekan tombol on off, apakah ada reaksi. Nah, seperti ini. Kita tunggu sebentar. Jadi tidak ada reaksi apapun di saat saya menekan tombol on off ataupun tombol power. Baterai ini mungkin tidak terdapat tegangan pada handphone, pada baterai tablet ini. Jadi saya cabut, kemudian saya akan mengganti dengan yang masih baru. Nah, jadi di sini tidak ada tegangan pada baterai tablet yang ini. Nah, jadi langsung saja saya akan mengganti dengan baterai tab yang baru karena ini lebih pasti. Nah, teman-teman teknisi, langsung saja seperti biasa saya akan menyolder pada kaki-kaki dudukan kabel baterai seperti ini. Nah, saya menyolder dengan baik agar nanti terkoneksi dengan sempurna. Nah, seperti ini. Setelah saya mengganti dengan baterai yang lain karena baterai yang tadi tidak bisa hidup. Nah, seperti ini. Paskan dudukan, kemudian saya akan memasangkan soket LCD seperti biasa. Nah, seperti ini. Jika tidak masuk, silakan teman-teman menggunakan pinset. Oke, saya coba hidupkan ulang dengan cara menekan tombol on off ataupun menekan tombol power. Oke, teman-teman teknisi, jadi baterai ini bagus, langsung hidup. Teman-teman teknisi bisa dilihat, teman-teman teknisi, LCD di sebelah kiri sudah rusak. Nah, seperti ini. Ini dikarenakan, penyebabnya dikarenakan baterai ini terlalu gembung ataupun sudah terjadi gembung yang berlebihan. Oleh karena itu berakibat pada kerusakan LCD. Nah, untung LCD ini tidak rusak semuanya. Jika rusak semuanya, jadi kita harus mengganti LCD lagi. Jadi untuk sementara saya tidak mengganti LCD karena saya belum mengkonfirmasi kepada pengguna handphone ini ataupun pada yang punya handphone ini. Jadi setelah saya mengganti baterai, kemudian nanti saya menunggu usernya, kemudian saya konfirmasikan bahwa LCD juga rusak. Kemudian jika mereka setuju saya menggantinya, baru saya akan menggantinya dengan LCD yang baru. Oke, teman-teman teknisi, jadi handphone tablet ini yaitu handphone tablet Advan E1C NXT sudah hidup dengan gejala kerusakan yaitu baterainya gembung dan di saat tombol power kita tekan hanya bergetar. Dan bergetar tersebut dikarenakan baterainya sudah tidak dapat menampung arus dan tegangan pada baterai handphone tablet ini. Jadi langsung saja solusi perbaikan yang saya lakukan yaitu dengan cara mengganti baterai yang sesuai dengan handphone yang ini. Jadi langsung saja saya mengganti baterai, saya ambil dari handphone yang lain tidak bisa hidup. Kemudian saya mengganti dengan baterai yang baru. Jadi langsung handphone ini selesai dan hidup normal seperti biasanya. Jadi kasus pada tablet Advan sudah down, teman-teman teknisi. Jadi langsung saja saya rakit kembali handphone tablet ini dan saya rakit seperti biasa.
Kemudian nanti kita akan menunggu konsumen ataupun kita menunggu user untuk mengkonfirmasikan bahwa LCD-nya juga terkena akibat baterainya terlalu kembung. Jika teman-teman menggunakan HP tablet ataupun sejenisnya, ataupun teman-teman menggunakan merek-merek yang lain, jika terjadi kerusakan seperti ini, silakan langsung saja teman-teman, jangan terlalu diambil pusing, langsung saja teman-teman bongkar HP ini dan mengganti dengan baterai yang baru. Karena nanti jika teman-teman tidak menggantinya akan berefek kepada LCD dan LCD akan rusak. Nah teman-teman, jadi teman-teman, inilah video yang dapat saya berikan kepada teman-teman teknisi. Jangan lupa teman-teman klik like, share, dan subscribe selalu channel Amri Kasuari. Sampai jumpa di lain waktu, dan sampai jumpa di video-video terbaru selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam teknisi dan salam don.